Pe ddechreuais i fel ysgrifennydd yn 1980 mi oedd John Jones yn dda iawn efo fi. A fodd perchennog y gwaith baco a mi fe oedd o'n drysorydd yn y clwb yma. Ma' nw'n byrddau da de, ma' nw wedi ca'l 'u trin a yndi ma' nw mewn cyflwr da de, deud y gwir de. Dyna be' sy yn tynnu pobol i mewn de, y byrddau de. Os 'di'r byrddau gwael, 'di pobol ddim am fod yma nacdi, nacdi? Da ni dal i fynd a oddwn i'n meddwl ar ôl y lig snwcar yn Sir Fôn ar ei gorau ddi. O'n i'n meddwl fysa'n i stwdio di mynd de, ond dwi'n siŵr ma' hi dda iawn de. Unig beth biti fysa 'na fwy o hogia ifanc yn dŵad i chwara snwcar. Ond, a chi noson tha heno, bob bwr yn mynd, fedrwch chi'n cwyno arno trwch.